Evo ljudi, mi smo odlučili sad za novogodišnju noć prijeći od Žičare pa do Lipe, biti u ponoć na Lipi i onda se spustiti dolje malo vatromet snimiti. Biće to top izletić. Da. To je najbitnije da se osjeća. Evo malo pogledaj na Zagorje. Za razliku od neki dan sad je sve čisto, ako zima je -5 milina, predobro. Evo nas 4 starih partijanera kreće. Stvarno prekrasan pogled na Zagorje. Evo rak je tu. A ljudi, kako je lijepa šetnica po zaleđenom terenu, ovako, -5, predobro. Dosta je ravno, pa nismo još drže stavljali, ali budemo vidjeli za kasnije kakav će biti teren, ali predobro. Jedan fini noćni pohod od Žičare do Lipe, top, jedna od ljepših planinarinja. Evo nas ljudi, nakon pol sata negdje stižemo na Hunjku. Vrijeme nam je prekrasno. Kakva ekipica, ha? Koji lijepi zvuk. Zimske, prave zimske radosti. Evo nas do križanja za Gorsko Zrcalo. Pogled kaj piše na tablom. Gorčica, terminal Gorsko Zrcalo, Hunjka. Pa mi idemo za Gorčicu. Ma da, milina. Pa dobro. Evo nas do križanja za Stubicu. Manja Stubica, Planinska kuća, ovaj Izjakov izvor. Idemo dalje za Gorčicu. Evo ga, mi smo se sad skinuli s onih tragova od kvadova, kvadovi ovuda više nisu prolazili. Ovdje smo mi krpljali nešto malo u subotu prema Gorčici. I evo idemo danas po tim istim tragovima. Ispod malo Lokvi, ali dobro. Imamo nekakvih 1,25-30 minuta do Gorčice. Evo ljudi, 9 sati je, mi hodamo već 2 sata puno, imamo još toliko. Evo došli smo blizu križanja za Gorčicu i Lipu, pa ćemo se spustiti malo do Gorčice. Evo ekipa napravila pauzicu, predobar izletić. A evo nas na križanju za Gorčicu i Lipu. Kvadovi su sad prošli, meni se čini, u jednom i drugom smjeru. Mi ćemo se lagano prema Gorčici pa prema Lipi. Ha ljudi? Pa ja bi rađe otišao pogledat malo. Evo ekipica se lagano spušta. Uvjeti su fantastični, predobro. Najbolje planinarenje ovu noć. I evo stižemo na Gorčicu. Nema svjetla, nema nikoga. Samo mi. Samo nas 4. Meni je ovo inače najdraži dom u Medvednici. Biti planinarska kuća.
Kako je planiranje. Evo nas i do Vidikovca. Vidimo taj pogledni grad. Malo Dubrava. I evo nas nakon Goršice, evo do Vidikovca, evo nas do Križanja do Magiju Bistricu i do Biste Blaženu Alojziju Stepincu. A još nekakvih maksimalno pola sata smo na Lipi. Šta piše na putokazu. Evo kažu Lipa 30 minuta. Ekipica dolazi. Dobro smo se ishodali 3 sata. Evo nas ljudi nakon 4 sata i 15 minuta. Znači od žičare na Sljemenu do evo Kapelica i planinarski dom Lipa. Jedna prekrasna tura, prava zimska, noćna, za preporuku. Bolje nego po danu kad se snijeg topi i kad je sve onako mrljavo. Ovo je prekrasno. Što ti kažeš prijatelju moj Leko? Jedva sam izdržao. Ma daj. Je lijepo u dobrom društvu i ponovit ćemo ovo opet za mjesec dana. No da, obavezno. Gdje su to vrata? Evo ne, išli smo i na otvorenu kapelicu. Bude oni to sad zatvorili. Vjerojatno je vjetak to otvorio ili ne znam. Gdje popućem gore. Nije niko ušao. Nema životinja, nema nikoga. Evo 11 sati. Da mi to zatvorio. A može li neko gore na domu, a? Pa spustit ćemo se. Evo ga, stigao je moj prijatelj. Inače japanski novinar Hirohito. Jo, može, Karavajna. Tu je Maja, vidio sam ju već. Vidio?